Komisi benta ban plelat yaki kena skol bakin peni yala kasab habarwa yaki jingruai tenrai. Hagasngi palai jeng katayo ketenat arts and culture rengkat ke jingi trelang bat ke Shillong Public School. Kala penlong yak state level inter-school traditional singing festival and competition haka Larity Performing Center kabadon hamau diang-diang. Hagani kejeng kop rawai tenrai haga kedan solo duet bat group lawan baneshim benta da bon teligi school di bana keleng karilum kasi bat jantia. Hagajing kop solo ya kanam lado layora da Meglaya Police Public School kebelawan baar gade ke St Edmunds School bat kebelawan balai gade ke Paryong Presbyterian Higher Secondary School. Hagajing kop rawai duet ya kanam lado layora da St Mary's Higher Secondary School kebelawan baar gade ke Meglaya Police Public School bat kebelawan balai gade ke St Edmunds School. Hagajing kop rawai kenhon ya kanam lado layora da St Edmunds School kebelawan baar gade ke Seven Set High Secondary School bat kebelawan balai gade ke Meglaya Police Public School. Commissioner bat Secretary Ketenat Arts and Culture uba FR Karkongor Kumukongsan ulasam ki kusnam shkinong job akan kejing kop. Bat akan kesngi lapan benaru beginong job hagan kejing kop kinyo ekalat ban peni ke sab ruai jongki haga sngi sedang jong kajan Jatia Gaurav Diwas kabanlong haka Katsantrik Maiwiang bat haga Troy Hills Ensemble kabanlong haka Arp Sautrik Maiwiang kabari ke program kaban penlong da Ketenat Arts and Culture jong kajela. Cha
Ka shun ha u te
song bút trong ấy ô không cầm hà khi bút bụi khá lê lê quay từng bầu ai cứ liên đã đây yêu quay là bên khuôn bà sầu nuôi kiến là pia cả chút ru là ta hụt tùm bầu bà là xia cái nghe cả ru con na ru hình đại thai nhé khi lộc khi trôi nghe song bút trong ấy ô không cầm hà khi bút bụi khá lê lê quay từng bầu ai cứ liên đã đây yêu quay là bên khuôn yêu quay là bên khuôn yêu quay là bên khuôn bạn giàu nuôi kiến là pia đây cùng ta kén yêu quay bạn khét thì ông đây u được u suk ru on em ba lei baro yêu quay tu yakin mau đây yêu quay khá ra kaong man nhát đi thu